Hello bakunzi batwige, ndabaha ikaze. Kandi hari haheze igihe kinini ya vy'ukuri tudashiraho ivyigwa kuri Twige, ariko inkuru nziza nuko tugiye gusubira kubikora kandi mu buryo bwiza, ku buryo muzoza muraronka icigwa ku kindi. Kumbure mu kwibaza muti iyo nari naragiye, mugabo nahora ndavyiyumvirako gusa, kandi nabishira mu ngero, nico gituma nari yafashe umwanya wo kubitegura. Impamvu nyamukuru nuko usanga bifata umwanya utari muto. Nk'akarorero, ugasanga ndiko ndategura icigwa co kubashikiriza, hama nkaca nitegura no kwikamera, nije mpora ndabigira, n'ivyo bita ama editing nije ndabigira, ugasanga bifashe umwanya muremure, nanje ugasanga hari ibindi bikorwa ndimo. Ariko inkuru nziza nuko ubu unya nashoboye kuronkuza kumfasha, kandi kumbure muraza kubibona muri qualité ya image yuko twashoboye kwisununura. Ubwa mbere narashobora gukoresha telefone, mugabo ubunya tuko dukoresha kamera imeze neza, kuko twari twifuza kubashikiriza ivyigwa vyiza kandi mubona ko bibereye, kuko ndibuka ko ari umwe mu ma commentaires yigeze kuvuga yuko batabibona neza, ariko ico ntikizoba kikiri ikibazo na gato. Ego, nivyo rero muri make nagomba kubashikiriza. Mwitegure, azoba ari ibintu vyiza cyane. Kandi ndiko ndategura yuko bino vyigwa vy'intango biheze, tuzoja dushirako ibindi vyigwa vya kabiri, ari vyo hagati na hagati, mu Congereza bavuga bati intermediate. Murakoze cyane rero, murahawe ikaze. Ndizera cyane ko mu ndwiza tuzotangura icigwa ku kindi mu buryo bubereye cyane. Murakoze cyane, mwibuke kubisangiza abandi, kandi ntimwibagire kugira like na share. Tuzosubira vuba, see you soon.